akusiyali ngoku i-weekend igqitha nje ungekho nesikanda lesiyi-1. Ngikhumbula nalaa ntomozi mna ohamba ndiyomnxila buya ngove ekuseni sendisithi uNomthalazo makapheke ijana ayilali ingatyanga fike ndilayite ezibane ndinyuse zivolume ndimbambe ngencoko mna qha nezaa jokes zasemjayivini qha ndingawamenshini amaqithiqithi ngayi-death sentence kaloku leyo efondini anganyathela esifubeni laa mntu lowa ndingandiculela amagugu apha nge-Afrikaans ukuyibone laa nto uziveze utshilo umenshini umntu ngemistake uqonde yara uba ngayizulisela mani kulaa mjita mani lo ngusiya mani lo because amnana lo cabanga wase-next door wana wayifunda naye umjongo Nomthalazo uyayazi yaxoka le qaka la evidence singamajani lo sebenza nge-evidence thina zikhonfesele bubhanxa but epheli nale COVID izawuphela njani phofu nizinxibe zamaski zide zibe nontshontshe ndithe apha i-medical mask ogqirha baka-Facebook surgical mani loo nto iyo fondini ndithe medical mna wena yenzeka kwipost uthi surgical ke gqirha wena xa ucaba une-PhD uyingcaphephe kwezemaski